Ilalenna uleng Zulhijjah engka 10 esso masero malebbi ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Upakulingi, uleng Zulhijjah siuleng bujuru uleng malebbi. Nekia ri lalenna iyaro uleng Zulhijjah engka 10 esso masero lebbi ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Istilah haddese'na Nabitta, ahabbu ilallahi ta'ala, masero napoji Puangnge. Pertanyaan, tegaena yaro 10 esso? Massamaturu ito panritata 10 hari pertama Zulhijjah. Pertanyaan, tegero dasarna ri makkedanna 10 pertama Zulhijjah adalah 10 hari yang sangat mulia di sisi Allah? Pappebalinna, yang pertama, Surah Al-Hajj ayat 28. Surah Al-Hajj ayat 28. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wa yazkurusmallahi fi ayyamin ma'lumatin." Makkeda Puang Allahu Ta'ala, iyaro to mateppe'e simata engkai massikkiri ri Puang Allahu Ta'ala, fi ayyamin ma'lumat, ri lalenna esso-esso marissengengnge, di dalam hari-hari yang telah diketahui. Pertanyaan, agaro saba'na riasengngi ayyamin ma'lumat, esso-esso marissengeng, hari-hari yang telah diketahui, aganna marissengeng? Makkeda to panritata, riasengngi ayyamin ma'lumat, esso-esso marissengeng, nasaba marissengengngi alebbirenna. Aro riaseng ayyamin ma'lumat, esso-esso marissengengnge decengnge nennia alebbirenna. Makkedai pangulutta Abdullah ibnu Abbas, sahaba'na Nabitta, nennia anre gurutta Imamu Syafi'i, enrengnge al-jumhur, jumhurul ulama, sebagian besar ulama, makkedai naiya riasengnge ayyamin ma'lumat, esso-esso marissengengnge decengnge nennia alebbirenna, iyanaritu al-ashrul awwal min Zilhijjah, iyanaritu 10 esso pammulanna uleng Zulhijjah. Berdasarkan haddese'na Nabitta. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamin," de'gaga esso, "al-amalus salihu fihinna," rionroi makkamala madeceng ri lalenna, "ahabbu ilallahi ta'ala," masero napoji Puang Allahu Ta'ala, "min hadhihil ayyamil ashr," ibandingkangngi iyaro 10 esso pammulanna Zulhijjah. Upakulingi, makkeda Nabitta, de'gaga esso, tiada hari, rionroi makkamala madeceng ri lalenna, ditempati melakukan kebaikan di dalamnya, masero napoji Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yang sangat dicintai oleh Allah, min hadhihil ayyamil ashr, ibandingkangngi 10 esso pammulanna Zulhijjah, dibandingkan 10 pertama Zulhijjah. Berdasarkan iyaro denre ayae, nennia iyewe haddese'e, massamaturu'i to panritata ri makkedanna 10 pertama Zulhijjah merupakangngi esso kaminang malebbi ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Upakulingi, upakulingi, massamaturu'i to panritata ri makkedanna 10 hari pertama Zulhijjah merupakangngi esso malebbi ri sese arajanna Puangnge. Nekia mompo sipakkutana. Makkeda, Iyagai carana pasiruntu'i bicarae, nasaba engka to rampei alebbirenna 10 esso paccappurenna uleng Ramalang, 10 terakhir Ramadan. Iyaro denre irampewe 10 pertama Zulhijjah. Ternyata dua tellu to keterangan majjello ri alebbirenna 10 esso paccappurenna uleng Ramalang. Pertanyaan, iyaga carana pasiruntu'i? Makkedai to panritata, sitongenna de'ma nasisala bicarae, nekia elo'mi ripasiruntu. Maraga bettuanna, narekko makkedai pakkutanae, esso aga kaminang malebbi, majeppu pappebalinna 10 pertama Zulhijjah. Narekko makkeda pakkutanae, esso aga kaminang malebbi, majeppu pappebalinna makkedai 10 esso pammulanna Zulhijjah. Tapi narekko makkedai pakkutanae, wenni aga kaminang malebbi, majeppu pappebalinna 10 wenni paccappurenna uleng Ramalang. Jadi pakkulingi, narekko essoe yakkutanang, Zulhijjah pappebalinna. Tapi narekko wennie yakkutanang, Ramalang pappebalinna. Pertanyaan, magi nakkuro? Nasaba ri wenninna Ramalang engkai Lailatul Qadar. Nekia malebbi 10 pertama Zulhijjah. Mompo pakkutana. Iyaro 10 pertama Zulhijjah, 10 jumlana. Mappammula hari pertama sampai hari ke-10, malebbi ri sesena Puangnge. Nekia yang menjadi tanda tanya, pole ri lalenna iyaro 10-e, tegaenaro pangulunna alebbirengnge. Nasaba 10 hari ke-10, peringkat 10 terbaik. Nekia yang menjadi pertanyaan, tegaenaro yang menempati peringkat pertama. Ternyata engka haddese rampe makkeda, "Ma min yaumin afdalu indallahi ta'ala mi yaumi Arafah." De'gaga esso masoro lebbi ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala ibandingkangngi essona Arafah. Pertanyaan, tanggala siaga natuju iyaro yaumu Arafah, essona Arafah? Pappebalinna, 9 ompo'na Zulhijjah, 9 Zulhijjah. Pertanyaan, magiro nariasengngi hari Arafah? Nasaba 9 ompo'na Zulhijjah, wokkopo i pahajjie ri padang Arafah. Berdasarkan iyaro haddese'e, massamaturu'i to panritata ri makkedanna sikessi-kessinna esso, esso kaminang malebbi'e, iyanaritu yaumu Arafah, essona Arafah, 9 ompo'na Zulhijjah. Nekia, engka sipakkutana. Hari Arafah, esso kaminang malebbi. Nekia ternyata engka haddese rampe ri makkedanna, "Yaumul Jumu'ati sayyidul ayyami." Essona Juma'e pangulunnai sininna essoe. Upakulingi, engka haddese rampe ri makkedanna, essona Juma'e pangulunnai sininna essoe. Narekko pangulunnai sininna essoe, berarti iyanaro kaminang malebbi. Uleng Ramalang riasengngi Sayyidus Syuhur, pangulunna sininna ulengnge, nasaba uleng Ramalang kaminang malebbi. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam riasengngi Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, pangulunnai sininna nabie nennia suroe, nasaba alena kaminang malebbi. Malaikat Jibril, Sayyidul Malaika, pangulunnai sininna malaikae, nasaba alena kaminang malebbi. Esso Juma'e, Sayyidul Ayyam, pangulunnai sininna essoe, berarti iyatoro kaminang malebbi. Sekarang pertanyaan, iyage carana pasiruntui duae haddese? Haddese pertamae makkedai esso Arafah. Haddese keduae makkedai esso Juma. Pertanyaan, yage carana pasiruntu'i? Makkeda to panritata, nrewe'i ri pakkutanae. Aga bettuanna? Narekko makkedai pakkutanata, esso aga kaminang malebbi ri lalenna tassijumae? Esso aga kaminang malebbi ri lalenna tassijumae? Puraki napagguru-gurutta ku Mangkoso. Makkeda istilah aslinna tu Ogi e de nakkeda tassiminggu. Tapi makkeda tassijuma. Engka mani Balanda e, tappa makkeda tassiminggu. Tege monro buttinna, aslinna esso e de gaga esso Minggu. Iyaro engkae Aha, Asene, Salasa, Araba, Kammisi, Juma, Sattu. Buttinna makkeda de gaga Minggu, nulle makkeda kika bahasa Ogi iyaro. Pertanyaan, Asene lettu Sattu bahasa aga memang? Ternyata apolengenna bahasa Arab. Isnin, Salasa, Sulasa, Arba'a, Arbia, Khamsa, Khamis, Al-Jumu'ah, bahasa Arab maneng e. Berarti iyaro aslinna essoe tania Minggu, tapi Al-Ahad, esso Ahad, bahasa Arab to iyaro. Pole mani Balanda e tappa mompo Minggu. Oleh karenanya dalam satu pekan istilah Ogi'na tassijumae. Samanna parellu kapang iparewe pemeng. Apa iyaro idi makkukkuangnge nakennaki penyakit gengsi. Samanna lennye bahasa Ogi ku bolata. Nasaba piewa ada anata tu laloki bahasa Indonesia. Nah, pergi makan. Akkeda lalo ki lo manre na. Jadi, nah, bobo, karena lo matinro. Jadi, fenomena sekarang menunjukkan, macawe ko mana. Sama dengan rai makkeda mindo aku makkutoro. Itu menunjukkan bahwa mesa ilennye bahasata gara-gara idi tomma nassabari nasaba selalu gengsi untuk berbahasa daerah. Perluki cemburu mite Cinae. Iyaro Cinae tege-tege lao. Tege-tege monro kusiruntu padanna Cina nagesu bahasa Cinana. Cancencong. Makkutoro Jawa, tegi-tegi monro kusiruntu padanna Jawa nagesu bahasa Jawa. Yapo idi nape siuleng menre makkule ku Jepang. Sisenna nrewe, puang. Lalu ini bahasa Ogi. Apa makkedani ma, mau ka makan? Upakulingi, ku makkedai pakkutanae, esso aga kaminang malebbi ri lalenna tassijumae dalam 7 hari, ri lalenna iyaro pitung essoe pappebalinna esso Juma. Nasaba de'gaga essoi saliwenna iyaro pitue. Aha, Asene, Salasa, Araba, Kammisi, Juma, Sattu. Pertanyaan, tegaenaro kaminang malebbi? Pappebalinna esso Juma. Tapi narekko makkedai pakkutanae, esso aga kaminang malebbi ri lalenna sitaungnge, ri lalenna sitaungnge, majeppu pappebalinna yaumu Arafah, essona Arafah. Nekia, iyewe uleng mangngoloe samanna istimewa. To maddekeng, matu kunniwi 1 Zulhijjah, berarti baja Kammisi. Seddi, Kammisi, Juma, Sattu, Aha, Asene, Salasa, Araba, Kammisi, Juma, Sattu. Esso Sattui to malleppe matti tanggala 9 uleng 7, 10 Zulhijjah. Berarti yolona yaro esso Juma bertepatan dengan 9 Zulhijjah, bertepatan dengan Yaumu Arafah. Berarti dengan demikian upu pairo menre haji. Nasaba situju lebba iyaro. Cuma urampiangengi gurutta onna ele'na. Onna ele'na ini gara tania onna ini teman resso ya onna ele onna. Makkedaka upo paro jamaah haji pun etongi di nasaba makkasamangnge esso Juma hari Arafah. Makkeda pappebalinna gurutta, de'mi ririssengi matu pemerintahna Arab Saudi. Apa masegga to cigau. Nasaba biasa napalette iyaro wokkofoe. Terkadang iyaro pemerintah Arab Saudi napalette wettunna wokkofoe satu hari sebelumnya. Aga saba'na iyaro denre? Nasaba nakketorengngi lesse ateka'na jamaah. Nasaba engka dua tellu jamaata lesse ateka'na narekko makkasamangngi esso Juma wokkofo ri Padang Arafah. Nekia Narekko sitongenna nrewoki ri amemangenna, de' nawedding ipalette. Nasaba iya mettoro onronna, iya mettoro wettunna. Nekia makkutosiro Arab Saudi. Nekia ala kulli hal, iye matu e makkasamangngi esso Juma sibawa hari Arafah, maka itu menunjukkan sangat istimewa. Nasaba siruntu'i dua wettu malebbi, alebbirenna Jumae sibawa alebbirenna essona Arafah. Sekarang pertanyaan, aganaro amala isunnakeng ri paddupa? Makkedai anre gurutta, wa'lam, ajeppui laloi, annahu yustahabbul iktsari minal azkari fi hadzal ashar. Namajeppunna risunnakengngi taroi maega sikkiri'ta ri lalenna iyaro 10 esso pammulanna Zulhijjah, ziyadatan ala ghairihi, lebbi maegai ibandingkangngi esso-esso laingnge. Aga bettuanna, kapan saja, hari apa saja isunnakengngi taroi maega sikkiri'ta. Tapi narekko tamai 10 wenni, 10 esso pammulanna Zulhijjah, isunnakengngi taroi maega sikkiri'ta. Wa yustahabbu min dzalika fi yaumi Arafah aktsaru min baqil ashr. Lebbi-lebbi paha ri essona Arafah maladde risunnakeng itaro maega sikkiri'ta. Pertanyaan, tegaena iyaro kira-kira makessing itaro maega? Pappebalinna, sininna sikkiri. Tega-tega malomo ri seseta. Baca Korangnge, salawa'e, takabbere'e, tahlelewe, dan sebagainya, dan sebagainya. Tapi engka to panritata rampe. Makkedai, narekko tamai 10 esso pammulanna Zulhijjah, makessingngi nennia malebbi ritaro maega sikkiri'ta, iyanaritu al-baqiyatus salihatu. Sikkiri riasengnge al-baqiyat as-salihat. Bettuanna al-baqiyat as-salihat, bokong madeceng. Namakkedai Suratul Kahfi, al-baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Iyaro al-baqiyat as-salihat merupakangngi bokong kaminang madeceng nennia kaminang matanre appalanna ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Oleh karenanya, kutamani matu kunniwi, tatare mega iyaro al-baqiyat as-salihat. Tapi tannia al-baqiyatus salihatu bacana. Kedama ke al-baqiyatus salihat, al-baqiyatus salihat, al-baqiyatus salihat. Tanero, tanero. Iyaro riasengnge al-baqiyat as-salihat bokong madeceng, lima lapaleng sikkiri. Lima lapaleng sikkiri, makkeda to panritata, iyanaro limae riaseng al-baqiyat as-salihat. Oke, tetap makkedamaki matu ku mangarimi. Al-baqiyat as-salihat, al-baqiyat as-salihat, al-baqiyat as-salihat. Istilahna mi ero sikkiri, al-baqiyat as-salihat. Bokong madeceng. Tapi tegaena iyaro al-baqiyatus salihat, lima lapaleng sikkiri. Oleh karenanya nasaba paddissengeng matanre yahe, paddissengeng marilale yahe, tapadecengiwi engkalingana. Cice melo palari. Narekko kampong lengi mappangaji, meloka manu tellu kali. Cice melo palari ya. Mudah-mudahan ya palak maneng. Ya. Siap, Didi? Oke. Al-baqiyat as-salihat. Lima lapaleng sikkiri iyanaritu subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Ya apa lagi? Naro kesina kuliah bayar. Ya, lima ya. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Iyanaro massamaturu itu panritata, iyanaro riaseng al-baqiyat as-salihah. Oleh karenanya, aga sabanna riaseng al-baqiyatus salihah? Nasaba napaddeppungi sikkiri. Engkani tasebbena, engkani tahlilena, engkani takabberena, dan sebagainya, dan sebagainya. Karena al-baqiyat as-salihah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billah. Tataro mega. Pertanyaan, wekka siaga yaro? Pappebalinna makkedai, narekko engka sikkiri nappagguruang agamata, nappagguruang Puang Allah Ta'ala nennia Nabitta, na de'to napattentui jumlana, aja natabatasi. Pakulingi, akku engka sikkiri de' napattentui Nabitta jumlana, aja natabatasi. Sekalipun tidak salah kalau dibatasi, de' mana salah, eloka baca wekka 100, oke, silakan. Tetapi narekko eloki bacai, na de'to naribatasi, intinya adalah siagi-siagi apollengetta, siagi-siagi kemampuatta, iyanaro. Nasaba makkeda memangi Puang Allahu Ta'ala, "Uzkurullaha zikran katsira." Assikkiriki ri Puang Allahu Ta'ala nasaba sikkiri mega. Gangkana iya pribadi wamalakeng iyaro, ku elokka lokka masiji'e. Nasaba ubage-bage wettukku untu massikkiri. Ele araweng engka. Akku puraki mattahaju itajeng-tajengi subue engka to sikkiri'na. Akku puraki massempajang mappakkue sikkiri'na. Pura massempajang loro, ubaca. Ku eloka matinro, ubaca engka, ipattentu-tentu ero, supaya wedding mannennungeng. Tetapi magani denre ya. Nasaba de'na tama kuro denre urampewe. Gangkanna iya pribadi wala tradisi ri seseku. Narekko eloka lokka masiji e, reganreoka pole masiji e, sambil mallaling, ero mamalakeng. Di samping ibaca lebbi riolo paddoangenna ku jokaki lo masiji e, sambil mallaling, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wala haula. Siagi matu, wekka siagi ro matu lappa lettu masiji e. De naurekengi. Oh, siagi, siagi. Siagi-siagi nreo joka, lokka nreo, dan sebagainya, dan sebagainya. Makkutoro ku lokka lo mappagguru, ya, dari rumah ke kelas, harus dibaca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Ya, male-male nasaba pura bage-bage wettue, pada makkukuangnge. Pura massempajang assara, aga sikkiri'na, ele-kele, aga sikkiri'na, ya, nasaba yang dibutuhkan sitongenna annennungenna amala'ta, ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Sikessi-kessinna amala kaminang napojie Puang Allahu Ta'ala mannennungengnge, namu cedde muna. Taroni cedde, yang penting mannennungengngi. Bahkan taparajai kaddampeng, baru-baru he poleki studi banding di Jawa. Poleki Jakarta, nappa lokka Bogor, nappa lokka Jawa Timur. Lima pesantren ilokkai, naiyaro limae pesantren, santrinna de' gaga yawana 10 sebbu. Engka pesantren ku Bogor, asenna Pesantren Nurul Iman, jumlah santrinna 16 sebbu. Iya, Pak? Ya. Kemudian keunikanna, gratis maneng santrinna. Pole gaga pakkamaja, inappa gratis manre, na onrong, na inung, na aganna. Nasaba memang pimpinanna iyaro pesantrengnge to liwe sogi'na. Galunna bawang, engka galunna 200 hetto. Iyaro ku Jawa iyaro 200 hetto galunna. Iyanaro ku galunna 200 hetto, natanengi AC nomor 1. AC kelas seddi napa natanengi. Nainappa ero matu wassele'na iyaro na ekspor lokka luar negeri. Wassele penjualanna ke luar negeri, iyanaro matu nallia berre, berre kualitas kelas 2. Nainappa iyanaro napanreangi santrinna iyaro lagi, napasicampurui barelle, aga pasi istilahna? Gesara. Iya, napasicampurui barelle. Gesara. Iyaro napanreangi santrinna. Jadi, mega meto keuntunganna. Kemudian, tegani tanana di Kalimantan, batu bara dan sebagainya, engka ku Sumatera. Ero pimpinanna Habib, liwe sogi'na. Nekia nawakkapakeng manengngi sininna waramparanna untuk pesantrenna, nennia naniakengngi wassele'na untuk membiayai seluruh santri. Engka to lokka di Pacce, seddimi ada. Seddimi ada. Nasuroi pakkuli-kuli wekka 66. Ku narapisi wekka 66 kali, ibaca si paddoangeng, tappaddoangeng agi-agi. Yello doangi anakta, yello doangi anak sebagai dalleta dan sebagainya, dan sebagainya. Neke pertanyaan, aga ro sikkiri na liwe ladde poncona. Neke pertanyaan, yulle muaga pannennungengi. Ya, sebab maponco, maponco ladde tosi. Aga iyaro? Allah, Allah, Allah. Maponco tongi. Allah, Allah, Allah. Wekka 66. Pertanyaan, magi na wekka 66 kali? Nasaba iyaro tasseddie hurufu engka nomoro'na dalam ilmu perbintangan, iyaro hurufu-hurufu Ara'e engka nomoro'na. Nah, ya, gangkanna napasitamba-tamba ni, iya he alifue sike nomoro'na, iya lamengnge sike nomoro'na, iya lamengnge sike nomoro'na, iya hae sike nomoro'na, jumlahna iyaro 66 kali. Allah, Allah. Iyaro sikkiri'na iyaro anre gurutta di Tanah Jawa, pimpinan Pondok Pesantren Sunan Derajat. Nekia kata kuncinya, iyanaritu istiqamah, annennungengnge. Nasaba namutu maponco bacaeku, de nannennungeng mawatang. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah. Jadi yang pertama, isunnakengngi tare mega sikkiritta di 10 pertama Zulhijjah. Yang kedua, isunnakengngi tare mega paddoangetta, utamanya pada hari Arafah. Aga haddese'na makkeda Nabitta, "Khairud du'ai du'au yaumi Arafah." Sikessi-kessinna paddoangeng, iyanaritu paddoangeng ri essona Arafah. Oleh karenanya matu kunarapi'ni hari Arafah, wokkopo'ni jamaah di padang Arafah, idi tatare mega paddoangetta di toddangang. Tatare mega paddoangetta. Narelloki siega-egana ri Puang Allahu Ta'ala, bara kuaga napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala atuo-tuongetta lino akhirat. Kemudian, "Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli," sikessi-kessinna werekkada purae upuada, makkeda Nabitta, sikessi-kessinna werekkada purae upuada, nennia werekkada purae napuada nabi-nabi rioloku, nabaca Nabitta sikkiri'na. Iyanae sikkiri'e isunnakeng itaro maega di essona Arafah. Aga iyaro? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Iye haddese'na Nabitta memberi isyarat, kunarapi hari Arafah, tatare malewo tabaca iyaro. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yakin nggak tapala mana mo ini? Ini ke yang ingerang mo matu ko hari Arafah. Ya, yakin nggak tapala mana mua? Cuma waktu torami yang ingerang mo matu. La ilaha illallah. Ya. Sibu amaki mabburasa yang lebih masih kiri. Ya. De namagaga, tajamami burasata assikkiri toki. Ustaz, mawatanga seddi massikkiri ko mabburasa ka? Pertanyaan, magi pele tuli maggosi? Apa biasa tero? Kusiruntuni tellu mabburasa, jaji curita. Iya, iya. Berarti maccurita naulle. Berarti dengan demikian massikkiri ulle to. Oke. Jadi dua nero, sikkiri paddoang. Yang ketiga, isunnakengngi marello, amal yang ketiga yang dianjurkan di 10 pertama Zulhijjah, iyanaritu isunnakengngi puasa. Pertanyaan, siangngesso puasana 9 hari tambah 1 hari. Asera essona tambah sesso. Pertanyaan, magi na to makkeda 10 essona? Magi na to makkeda asera essona tambah sesso? Nasaba iyaro sukku e puasana asera essona. Iyaro sessoe sitongenna de matappuasa. Tapi narekko ijame gau'na, yangke'i sesso puasa. Tegaena iyaro esso allepperengnge, 10 ompo'na Zulhijjah. De naweddingngi mappuasa, harangngi mappuasa ri lalenna iyaro essoe. Tapi narekko Idul Adha, isunnakengngi de tanre, de tainu, de gaga sewa-sewa muttama di tigerota, mappammula tamana subue gangka selesai malleppe. Berarti ye matu ku alleppereng Idul Adha ye, ku narapini sitengngana 5 subue, tapappesoni ro manre nennia minungnge. Bettuanna iyanaro batas akhir untuk makan dan minum. Magani ku paseddika tette eppa, wedding mupa ka minung, wedding. Nasaba de'pa natama subue. Intinya sitengana na lima. Nasaba makkukkuangnge lebih sitengana lima iyaro nattama. Jadi untuk mengantisipasi mappamula sitengana lima, de tanre, de tainung, iyapa tanre nennia tainung polepi malleppe. Narekko ipaddupa iyaro, majeppu iyaro gau'ta iyangke'i siesso puasa. Iyaro puasana jadi iyaro denre, asara essona tambah siesso. Ustaz, mawerre mupa sedding. Engkaga diskon 30%? Pappebalinna, oke lah. Narekko pale de'pa narulle jamai asara essona, tapileni kuro malebbi e. Tegena iyaro, baja Kammisi e. Kammisi, Aseneng, Kammisi, Juma. Kammisi, Aseneng, Kammisi, Juma. Mappamula baja. Kammisi, 1 Zulhijjah. Aseneng, 5 Zulhijjah. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Betul, 5 Zulhijjah. Kammisi, 1 Zulhijjah. Aseneng, 5 Zulhijjah. Kammisi, 8 Zulhijjah. Juma, 9 Zulhijjah, hari Arafah. Ustaz, mawerre mupa sedding. Narekko pale mawerre mupa iyaro, aja tapaleppe iyaro sessoe. Tegana iyaro sessoe, iyanaritu puasa hari Arafah, asera ompo'na Zulhijjah. Nah, iyako nae biasa leppe di sesena makkunraie. Biasa leppe iya di sesena makkunraie. Aga saba'na, nasaba mabburasai. Biasa leppe ya. Nasaba sikuma mabburasana, nacoba-cobana muto. Jadi biasa leppe ya. Nekia perluki sipapparengngerang. Baka kuweddingngi adakangngi buka puasa. Ya, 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 ya. Asera ompo'na Zulhijjah. Ya, boleh, boleh, boleh. Pertanyaan, aga alebbirenna iyaro asera ompo'na Zulhijjah to mappuasa? Makkeda Nabitta, "Saumu yaumi Arafah," puasae ri essona Arafah, "yukaffiru sanatal madiyah wal baqiyah," mancaji pallollo dosa 2 taung, setahun yang lalu, setahun yang akan datang. Alebbirenna yahe puasa Arafah. Ya, oleh karenanya perluki sipapparengngerangi bara kuaga weddingngi ripaddupa ya. Terakhir, hadirin yang dimuliakan Allah, amala iya parellue ripapparengngerangi ri lalenna iyewe essoe, di samping sempajang allepperengnge, iyanaritu korobae. Mudah-mudahan 30 kajunna matu pole. Amin. Taparajeka dampeng aja na urampe alebbirenna korobae. Nasaba pastinya malewa laddeni engkalinga iyaro. Intinya malebbi. Intinya malebbi. Iyaro meloi urampe teknisna. Maraga teknisna. Satu, engka haddese'na Nabitta rampe makkeda, "Idza ra'aitumul hilala." Narekko muitani mompo Zulhijjah, "Wa arada ahadukum ayyudahhiya." Naripallawangemmu tu mennang engka elo makkoroba. Narekko ripallawangemmu tu mennang engka elo makkoroba, majeppu falyamsik an sya'rihi wa azfarihi. Sibole-bolena lalo natahangi gemme'na nennia kanukunna. Aga bettuanna, akko engka niatta elo makkoroba matu e, majeppu iyanae arawengnge terakhir maccukkuru mattoba kanuku. Gangkana pura mettoni passalama iya onna ele'na. Pura mettoni mattoba kanuku onna ele'na. Nasaba engka nia elo makkoroba. Nekia sala ga narekko mattoba kanukuki baja? De sebenarna de mana sala. Nekia alebbirenna isunnakengngi purapi rigere korobata, nappaki maccukkuru nennia mattoba kanuku. Berdasarkan haddese'na Nabitta. Nekia de mana sala, de mana sala pijama ero. Nekia sikessi-kessinna isunnakengngi ku momponi Zulhijjah, de'na to mattobba kanuku, de'na to maggunci gemme gangka purana rigere korobata. Itu satu. Yang kedua, aja lalo nariallupai manniae ku makkorobaki. Nasaba iyaro korobae ibadah. Oleh karenanya mesti manniaki, innamal a'malu binniyat. Mesti engka pania. Neko sa siaga carana mannia? Kapan waktunya? Nasaba tania idi gere korobata, idi elo gere korobata, iyanaro wettunna rigere nainappaki mannia. Tapi kebanyakan ri pallawangettae, tania idi gere riale korobata, yapaggerekemmi. Oleh karenanya, kapan waktunya berniat? Makkeda to panritata, Manniat memenni wettunna riabbereang iyaro doi'ta. Ketika kita menyerahkan uang untuk beli sapi, beli kambing, kuniro manniat. Nekia makessingi narekko ripakabari niatta wettunna elo rigere korobata. Iyanaro saba nakkuelo irigere korobata, bila memungkinkan, bila memungkinkan haderekki mite rigere korobata. Engkaga dasarna? Pappebalinna engka. Nabitta sallallahu alaihi wasallam wettunna elo nagere korobana pangulutta Fatimah, makkeda Nabitta, "Ya Fatimah, qumi ila udhiyati." E Fatimah, lokkako mai, fashhadiha, sabbingi he korobamu he. Aga saba'na? Fa innaki yughfaru laki inda awwali qatratin min damiha kullu zambin amiltihi. Makkeda Nabitta, addeppeko mai sabbingiwi rigere korobamu, nasaba ri wettunna mula mitti darana yaro korobamu, kuro monro riaddampengeng sininna dosa pura mujama. Ini ri loki sabbingiwi. Gangkanna samanna pamettu atitta makkeda taddampengeng manengngi sininna dosaku, Puang. Gangkanna iritani aleta napaccingi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Inda awwali qatratin min damiha." Ri wettu mula mitti'na darana yaro korobata. Berarti alebbirenna ro korobae mancaji pallolo dosa. Oleh karenanya, sikessi-kessinna yaro to maggere'e, akku elo'i nagere korobana tauwe, napasabbingiwi yolo yaro to makkorobae. Bara kuaga engkai hadere sabbingiwi. Tapi maga narekko de'i gaga, nasaba doi'nami nakkiringeng, ekkui Papua monro, paling tidak ipasabbingiwi, makkeda eloni igere, makkupangi engkana talipong. Sikessi-kessinna italipongi yolo, aga tujuanna bara kuaga napadecengi paddoangenna naigere korobanna. Pertanyaan, aga nagau'ta? Pappebalinna, satu, bila memungkinkan, mangoloki ri Baitullah, berarti kuki monrinna olokolo korobata tettong. Kuki monrinna, mangoloki ke kibelae. Nasaba olokolo rigere e mangoloki te kibelae. Ipaliu mangoloki kibelae. Jadi idi kuki monrinna olokolota tettong. Nainappa satu, Bismillahirrahmanirrahim. Yarega bismillahi Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Weloki passukku de'na magaga, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jadi bismillah, nappa salawa. Pakulingi, bismillah, nappa salawa. Selanjutnya engka dua paddoangenna. Maponco nennia malampe. Maponco nennia malampe. Tellu paddoangenna. Dua maponco, seddi malampe. Pertama, yaro paddoangenna kupurani massalawa, Bismillahirrahmanirrahim, yarega bismillahi Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibacani paddoangeng maponcona. Allahumma haza minka wa ilaika. Maponco tongami. Allahumma haza minka wa ilaika. Allahumma haza minka, bettuanna minka wa ilaika. Ya Allah, haza, iyahe korobae, minka, pole kumitu idi, wa ilaika, nennia kutomi idi upangolo. Allahumma haza minka wa ilaika. Kemudian yang ketiga, paddoangeng malampe'na. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ya, pala mana mo yang ini? Baik, kita. Yang ketiga, maponco si. Nah, aga siara yang ketiga? Allahumma taqabbal minna. Allahumma taqabbal minna. Allahumma taqabbal minna. Bettuanna e Puang, tatarima e pole riae. Tatarima e pole riae. Bettuanna tatarima e pokkorobaku pole riae. Jadi pakulingi, pakulingi, keloni mati gere korobata, Bila memungkinkan selama sempat muki, lokaki tettong ri monrinna korobata, napaki mangolo ri Baitullae, ko eloni gere, bacaki paddoangeng. Tapi maga narekko wallupa Ustaz wettunna ele gere, de namagaga pura pi gere, napaki tettong mangolo ri Baitullae. Bismillahi Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma hadza minka wa ilaika. Allahumma inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Allahumma taqabbal minna. Eloki pakuli wekka tellu, oke. Allahumma taqabbal minna. Allahumma taqabbal minna. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nasaba sisala meto tu seddi sumange'na ku engka paddoangenna. Sisala iyaro jama-jamang ku engka meto paddoangenna. Nah, tappa mattemmu meto seddi iyaro ku engka paddoangenna. Apalagi narekko irisseng iyaro bettuanna. Ya. Oleh karenanya iyana he, melo ripaddupai. Terakhir mengenai korobae, wedding garo yakkorobangeng to mateta, pappebalinna wedding ladde. Ya, wedding ladde. Nasaba haddese'na Nabitta rampe. Iyaro Nabitta ku makkorobai dua kaju bembe nagere. Aga saba'na na dua kaju bembe? Nasaba sikaju bembe untuk alena sibawa keluargana, nennia sikaju bembe untuk sininna umma'na iya de'e gaga apollengenna makkoroba. Berarti dengan demikian, iyatu idi umma'na Nabitta de'e gaga apollengetta makkoroba, aja mua naliwe sarata, engkamma tu korobata, puraki nakkorobangeng Nabitta, tapi sikaju mi tu bembe iya manengi. Makkeda to panritata, iyanae kissae mancaji dasar wedding yakkorobangeng to matewe. Aga saba'na? Iyaro umma'na Nabitta engka tona mate. Berarti dengan demikian Nabitta nakkorobangeng toi umma'na iyaro mate. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira iyanaro sempa urampe ri lalenna kesempatan malebbi ewe, mamuare napabbarakaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naengkaki mangoloiwe esso malebbi e. De' nawedding ipandang enteng iyae essoewe. 10 hari pertama, nasaba iyanae esso malebbi ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare nainringi Puangnge untuk simata mareppe ri alena, karena hanya dengan dekat kepada Allah.